Moni nonse ndipo kupatsirani nkhanizi ndine chance mlozabanda poyamba mitu yake. President Chakwera wati ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ingathe patapezeka kampani zochuluka zopanga fetereza mdziko muno. Gulu la anthu ona zachilengedwe likufuna kuti ntchito yokuza zingathandize kuthetsa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi kukhala ndi kampani zochuluka zopanga fetereza mdziko muno. Achakwera alankhula izi lachiwiri kuliwonde m'boma la Machinga pamwambo otsekulira malo ofikira ndi kusakaniza fetereza a kampani ya Malawi Fertilizer. Rafael Mlozowa walemba ripotili. Malingana ndi mtsogoleri wa dziko linoyu, kampani ithandiza kwambiri kukwaniritsa ndondomeko za boma zopititsa nkhani za ulimi patsogolo. President Chakwera wati malowa athandiziranso kuti alimi apeze fetereza yemwe ndi wabwino kwambiri komanso pa mtengo wabwino. Achakwera ati akukhulupiriranso kuti kukhazikisidwa kwa kampani ngati izi kwazokhala njira imodzi yabwino imene dziko lingachokere mu ndondomeko yopereka zipangizo zotsika mtengo kwa alimi. Polankhula kuyambirira, nduna ya zaulimi a Robin Lowe anati boma silingagonjere amalonda amene akugulitsa fetereza pa mtengo odula kwambiri, ndipo ngati izi zipitirire ndiye kuti agwiritsa ntchito kampani za Adimac komanso Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund. Malingana ndi mkulu wa kampani ya Malawi Fertilizer Company a Christos Yanax, kampani iyi ikhonza kusunga 40,000 metric tons ya fetereza pakamozi, komanso ili ndi kuthekera poyika fetereza m'matumba okwana matumba 10 million pa chaka, ndipo ndiyosavuta kufikirika chifukwa chikuti pa kampani ipa pafika njanji imene kuchokera ku doko la Nakala mdziko la Mozambique. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Akatswiri oteteza ufulu wa chilengedwe ati President Chakwera agwiritse ntchito msonkhano waukulu wona za kusintha kwa nyengo omwe akuyembekezeka ukachita nawo kuyambira pa 31 Oktoba ku Scotland popempha ndalama zothandizira pa ntchito yothana ndi mavuto omwe amadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Akatswiriwa omwe nda Dorothy Tembo komanso Julius Ngoma ati ulendowu ukhale phunziro la momwe maiko ena akuchitira polimbana ndi mavutowa. Ali nafe mlambo alemba ripotili. Akatswiri oona za chilengedwe akuti tenga nawo gawo pa msonkhano woona za kusintha kwa nyengo ndi mwayi ku dziko lino kuti lipeze mayankho othana ndi kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akatswiriwa a Dorothy Tembo ati dziko lino ligwiritse ntchito msonkhanowu ngati njira imodzi yothana ndi mavuto omwe amadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Akapemphe mwina ndi chichewa chomveka bwino, akapemphe komanso kuwakumbutsa kuti paja ku maiko ngati Malawi tikuyeneka tithandizike, komanso chifukwa chokuti dziko lili pa umphawi, komanso umphawi wake wapita patali chifukwa cha mavuto amene amadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Akuyeneka tithandize ndi ndalama zimene zingatithandizire kuti tithane ndi mavuto ameniwa. Katswiri wina a Julius Ngoma akuti uwu ndi mwayi kuti dziko lino lipindule nawo ndi $100 billion yomwe ikuyembekezeka kuperekedwa ku maiko osauka malingana ndi mmene maiko ochita bwino analonjezera. Pafunika ndalama zoti zitithandize zibwera kuchokera ku maiko amene ali achuma okwera chuma kubwera ku maiko ngati Malawi kuti atithandize kuti tipange adapt ku nyengo imene kukhala kusintha. Padokha sitingakwanitse, maiko akudziwanso kuti ali ndi historical responsibility imene ali nayo yoti azithandizira, ndipo tikupempha kuti president athu akapita kumene nkhani imene akayike pa mtima pawo ndi kuyifotokozera moona mtima. Msonkhano wa World Climate Change uchitika ku Scotland kuyambira pa 31 Oktoba mpaka 12 Novemba chaka chino. Cholinga cha msonkhanowu ndikufuna kuthana ndi kupeza mayankho othana ndi kusintha kwa nyengo pa dziko lonse. Tikadali pa zachilengedwe, gulu la anthu ona zachilengedwe la Movement for Environmental Action komanso komiti yona zachilengedwe ya nyumba ya malamulo ati ndikoyenera kuyimitsa ntchito yokuza msewu wa Kenyatta atipoti ntchitoyi sinatsate malamulo oyenera. Motsogozedwa ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamuloyi Awerani Chilenga, gululi likutchulako malamulo ena ona zachilengedwe kuti sanawatsate ngati chimodzi mwa zomwe sizinayende bwino. Chimwemwe padatha ali ndi zambiri. Gululi lomwe ndi la Movement for Environmental Action motsogozedwa ndi komiti yona zachilengedwe ku nyumba ya malamulo lati ntchito yokuza msewu wa Kenyatta yomwe ikuchitika sinalandire chilolezo chokhudza zachilengedwe komanso zinthu zina zomwe zingaonongeke kamba ka ntchitoyi zomwe ati sizoyenera. Wapampando wa komiti Awerani Chilenga wati uku ndi kuphwanya malamulo omwe amaona zoteteza chilengedwe, ndipo wapempha kuti ntchitoyi ayimitse kaye momwe zinthu zimayenera kukhalira. Malingana ndi Achilenga, ripoti lokhudza momwe zinthu zingaonongekere limayenera kuperekedwa ntchitoyi isanayambe, koma ati izi sizinachitike. Achilenga ati izi zikutanthauza kuti ntchitoyi
ndi osavomerezeka pakadali pano. Amene amalesa zinthu zimenezi ndi Malawi Environmental Protection Authority, ndi amene ali ndi mphamvu yolesesa osakhala ife tikuwapempha kuti niyo anzathu wa ku Malawi Environmental Protection Authority ndi amene muyenera kuonesesa kuti malamulo amene tapanga ku parliament yakugwira ntchito, chitanipo kanthu. Ngati inu simuchitapo kanthu, tiona ife kuti tipanga bwanji. Gululi lati lichitapo kanthu ngati zomwe akufunazi sizichitika, pomwenso nthambi yoona za misewu inalandira chenjezo kuti alitengera ku bwalo la milandu ngati lipitirire ndi ntchitoyi. Ndine Chimwemwe patatha malo mwa Zodiak. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Monica Chakwera wadandaula ndi kukula kwa mchitidwe wochitira nkhanza kwa asungwana mzinthu monga kuagwiririra komanso kuakakamiza kulowa m'banja. Polankhula ku Lilongwe, mayi Chakwera anati dziko lino panopa lili pa namba 12 pa mayiko omwe nkhanza zotere nzochuluka pa dziko lonse. Latoya Kadam'manja olemba ripotili. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Monica Chakwera watali wokondwa kuti amayi akudziyimira pawokha komanso kusamala manja awo malinga ndi kusintha kwa zinthu. Mayi Chakwera ati ntchito zolimbikitsa amayi zikupindula ndipo ndi wokondwa kuona kuti amayi akutha kudziyimira pawokha komanso kusamala manja awo. Dziko la Malawi likufuna kuthetsa nkhanza kwa amayi komanso maukwati a ana, ndipo kudzera kumwambowu magulu okhudzidwa anapereka maganizo awo pamomwe izi angazikwaniritsire. Kazembe wa bungwe la UN kuno ku Malawi, Maria Jose Torres, wati kusintha kwa nyengo, umphawi komanso njala ndi zina mwa zifukwa zomwe zikuchititsa atsikana kukwatiwa kadala achepere, choncho nkofunika kuyika ndondomeko zoyenerera pofuna kuthana ndi vutoli. Nduna yoona kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu Patricia Kaliati ati boma pofuna kuthandiza ana omwe anawachitira nkhanza lakhazikitsa malo omwe anthuwa adzilandira thandizo. 38% ya atsikana mdziko muno amawachitira nkhanza. Pakati pa April 2020 komanso November 2020 ana oposa 13,000 anakwatiwa ndipo oposa 40,000 anatenga mimba zosakonzekera. Dziko la Britain lagwiritsa ntchito ubale omwe linawo ndi dziko lino polimbana ndi katangale pomanga anthu oyamba pansi pa ubalewo. Anthu omwe awamangawa ndi ochita bizinesi yomwe anabadwira mdziko lino Azoneth Sata ndi anthu ena asanu. Asata awatsekulira milandu ingapo kuphatikizapo opereka ziphuphu kwa akuluakulu a boma kuno ku Malawi. Asata ndi mmodzi mwa anthu akuluakulu omwe amalandira macontract a boma pansi pa kampani zawo zingapo zomwe zili pansi pa Ocean Limited. Anthu ena omwe adisina khutu ku SB akutuza kuti kuno ku Malawi Asata sanawatsekulire mulandu uliwonse ngakhale anayamba kuwafufuza mchaka cha 2012. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, tindi zambiri posachedwapa. Have you ever wondered what it would be like if your bank was really there for you, as they say? We mean really there for you when you need to recharge. Or your most intimate moments. You got it right here. While you're focused on things that matter, you can trust that First Capital Bank is focused on you. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Takulandiraniso ku nkhani zathu, mitu ya nkhani zathu. Africa latilayika chidwi chachikulu poonetsetsa kuti maiko akupindula ndi mgwirizano kuti maiko mu Africa azita malonda mosavuta. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Eunice Kamwendo wati mwachitsanzo agwira kale ntchito ndi maiko atatu mu Africa pamene angachitire kuti apindule ndi mgwirizano wa Africa Continent Free Trade Area. Hapenjera mmano walemba ripotili.
Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations Economic Commission for Southern Africa a Eunice Kamwendo wati bungweli limazindikira kufunikira kwa mgwirizano wa African Continental Free Trade Area. Iwo ati mgwirizanowu omwe umati maiko mu Africa achotse zipsinjo zomwe amakumana nazo pochita malonda ndi nsanamira zotukulira ntchito za malonda zikuluzikulu komanso zing'onozing'ono m'maikowo. Akamwendo anenatu izi lachiwiri ku Blantyre pa msonkhano okambirana ripoti la ntchito za ulimi komanso ubwino odza ndi mgwirizanowu. Sitipanga trade kwambiri ndi ma countries ene. Why? Because I think my business athu sali developed kwambiri. Either sitimakwanitsa kuti tikhale ndi ma quantities amene akuyenerera kuti tizipanga trade. Meeting yathu ya lero for example ndi ma experts itiphunzitsa ndi kutionetseranso kuti kodi tingathandize bwanji Malawi ngati dziko, but also anthu amene akuyenera kukhala involved mu ma business otero kuti angapezepo phindu bwanji mu African Continental Free Trade Area Agreement. Alethebel Maluke omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku komiti yoona zachuma ku bungweli ati ulimi ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko cha Africa. Mwachitsanzo iwo anatitu kuchoka mu 2010 kufika mu 2018 dziko la Malawi lidalembatu ntchito anthu ambiri kuchoka ku ulimi pa 85% ndipo Mozambique idatsatira ndi 75%, komanso dziko la Madagascar lidali pambuyopo ndi 73%. Msonkhanowu ndikalambula bwalo wa msonkhano waukulu wa nthumwi za maiko amu Africa okambirana nkhani kuyambira lachitatu mpaka lachinayi mu mzinda wa Blantyre. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati silinakatha kuchitapo kalikonse kuletsa kukwera kwa mtengo wa mafuta galimoto. Mkulu wa bungwe ya Henry Kachache ati zili chomwechi kamba kuti bungweli lagwiritsa ntchito ndalama zonse za muthumba lotchedwa Price Stabilization Fund lomwe limagwiritsa ntchito pa nthawi yomwe lakumana ndi vuto pa ntchito yopereka mafuta. Iwo ati bungwe la MERA pakadali pano lili ndi ngongole zoposa 30 billion kwacha zoti lipereke kwa kampani zobweretsa mafuta mdziko muno. Chimwemwe padatha ali nzambiri. Mkulu wa bungwe la MERA a Henry Kachache wabwereza kunena kuti mafuta mangoyenera kuti akwere mtengo malingana ndi momwe zinthu zilili. Akachache auzatu Nkhani kuti bungweli lagwiritsa ntchito ndalama zonse zomwe zili mu thumba lomwe limathandizira kuti ligwiritsa ntchito posafuna kuti mitengo ikwere ngati mitengoyi yakwera pa misika yakunja. Akachache ati bungweli ili ndi ngongole zokwana 30.6 billion kwacha pakadali pano zomwe likuyenera kuti lipatse kampani zomwe zimathandizira kubweretsa mafuta mdziko muno. Koma Akachache ati bungweli linapeza ndalama zokwana 44.7 billion kwacha zomwe zachititsa kuti ligwe mu ngongoleyi. Thumbali ndi lomwe limathandiza bungwe la MERA kuti lipewe kusintha mtengo kwa mafuta pomwe mafuta akwera mtengo pa misika yakunja ngati momwe zilili pakadali pano. Ndipo Akachache ati bungweli lachita izi pofuna kulingana ndi mitengo ya misika yogulira mafuta awa. Kuyambira December 2020 Price Stabilization Fund yathu tikachoka December kudzalekeza August mafiga amene alipo kale. Price Stabilization Fund idatolera ndalama zokwana 44.7 billion zimene zimatoleredwa kuti zizisamala mtengo wa mafuta 44.7 billion. Koma kuyamba December kudzalekeza August wa chaka chino, December 2020 kufika August wa chaka chino, ma under recoveries amene anthu amene amakaoda mafuta a PIL Petroleum Importers Limited, Nokima ndiyena amene alipo oda mafuta amati akakaoda ndi amadzatiuza mitengo yawo kuti mafuta aja tabweretsa, mafuta aja afika mdziko muno pa mtengo wakuti, koma mtengo umene tiugulitsira tsopano pa pampu ndi mwakuti. Ndiye kuti ife tapanga either under recover kapenayi zonse tapanga recover. Nduna zofalitsa nkhani a Gospel Kazako nayo inapempha ochita ntchito zotenga anthu kuti asatengerepo mwayi pakukwera mtengo kwa mafuta ako. Tsopano tipite ku nkhani za masewero.
Bungwe la FAM lati Magnebert Kazuwa ndi Andrew Chikhosi apitiriza kukhala aphunzitsi ongogwirizira timu ya asungwana ya dziko lino kufikira bungweli lidzalembe mphunzitsi wokhazikika. Kazuwa amene contract yake inatha mwezi wa Meyi chaka chino anatsogolera timu ya Scorchers kufika mndime yotsiriza ya mpikisano wa COSAFA ku South Africa. Kwa mmodzi mwa akatswiri olankhulira za mpira wa miyendo wati aphunzitsi awiriwa aonetsa ukadaulo ndipo akuyenera kulembedwa ntchito mokhazikika. Tindi ripoti la Sampanda. Kazuwa ndi Chikhosi apitiriza kukhala aphunzitsi ongogwirizira timuyi kamba ka nthawi chifukwa sizikudziwika kuti mphunzitsi wokhazikikayo amulembere ntchito. Kazuwa sali pa mgwirizano ndi bungwe la FAM umene unatha mwezi wa Meyi pamene Andrew Chikhosi yemwenso wakhala kuti timuyi kwa zaka zingapo ndipo amaphunzitsa timu ya DD Sunshine ku Lilongwe ndi amene anamuyika ngati mphunzitsi wamkulu ongogwirizira. Timu ya Scorchers ikuyembekezeka kusewera ndi timu ya dziko la Zambia masewero awiri a ndime ya chipulula mu mpikisano wa 2023 African Nations Women Cup ndipo Somba Banda wati Kazuwa ndi Chikhosi ndi amenenso atsogolere timuyi pamene ntchito yosakasaka mphunzitsi okhazikika ikadali mkati. Ifeyo kukhodisidwa ndi zomwe achita panel imeneyi mina nkapita ku COSAFA tinanena kuti awa kupita mungugwirizira chifukwa choti chinali tayamba kale process ndino process imeneyi ikadali mkati yapezeka kuti nthawi yomwe tidazamalize kuchita conclude panel imeneyi izapeza kupanga handover kwa permanent coach. Koma mmodzi mwa akatswiri olankhulira nkhani za mpira wa miyendo George Kaudza Masina wati potengera timuyi mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa COSAFA Kazuwa ndi Chikhosi aonetsa kuthekera kwawo ndipo bungwe la FAM likuyenera kuwapatsa ntchito. Tifunanjiso umboni wina kuti tikasake mzungu kapena munthu wina kunja kuti chimene timafuna ndi ma results and ma results iwo aone kuti awapeza komanso munyengo yovuta kwambiri pomwe anabe support kuti tiapasa support ndikuwatengeratu saka tionesa zodabwisa anthu amene wawa FAM tiapatseni anthu wa udindo. Pakadali pano timu ya Scorchers ikuyembekezeka kuyamba zokonzekera zake sabata yammawa za masewero amene isewere ndi Zambia kumathero a mwezi uno mu mpikisano wa 2023 African Women Cup of Nations. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake pomwe pokhala nafe. Dziko lokongola la Malawi, dziko lomwe anthu ake ndi ansangala komanso a mitima yachifundo. Nyanja yake yokongola ndi yopatsa chidwi, nyanja ya Malawi, nyanja yomwe madzi ake ndi othwanima komanso